Ite au kau jenya doi ka kekanya, iu eib Jerusalem ka wadwat jewewebe. Hak ije yepe iu eib, hijut ce mau mai iu eib. Suate tabut pete ke kawenwen iu eib. Nimen pit ka ama mai bobom iu eib. Wui ka kekanya da kitabut ce Jesus Deus emanai iap kai iu eib jewewebe. Teke Deus emanai nyewui she iu eib Jerusalem ka wadwat in. Deus emanai ajem peje. Habu she ei tai bit je pumawi sudut yam ka ama ma imen pidu ye tai bit pumawi teku sudut yam iu eib. Jesus ade anya ma tai bit ma beku sanai Deus je kawen wena pabe ya bungat abe. Ye tai bitnya abun yam iu e Jesus. Ye tai bitnya pumawi wujud yam wa bitnya wujud. Umadut cha taung biat cha. Hi she ceman em suat em. Ye tai bitnya bui she yam iu e. Un pidwet tai bit ti shem iu e. Wujud che shewi. Hi she mau madut ti jut che iu e Jesus. Himene je itna kumanya Jesus dauman je ip. Deus pijewe be mau e. Jesus dauman nya bekip i. Himen puye ka ama mau jat. Tak nyu nyai juju nya bit tak betu e Jesus kai. Ade ji jai tak betu e. Deus emanai jaung ba chap jumung. Iwi je em iu e. Ite ayu kat jaung ba chap bong mong chicha. Wi we be ye bao liat mo bapuk pengit tema. Himene je tema Deus emanai ucheche iu e. Himen puye Jesus dauman je iu e fariseunya. Ade anya Jesus mowen yam je ken jui fariseunya. Fariseunya je panya kekekanya Deus je kawen wenap awi kanyo nya je Jesus daumanam. Dare ma bekone she iu e Jesus ade anya be. Nyashin mau cepitu madut chat kai iu e. Hukurada me peke. Hudu besyik nye je. Hujab kaya je baure iu e. Hapo masote je iu e judeu nya kekekanya. Pucei baure ke kawi webe tu bersikam iu e. Je dosote judeu nya sejana yam Grecia e piwadwat sejana yam iu e. Ipong-ponganya kai dosote je judeu emanya metai bitam iu e. Ukurada me peke ije ku e ucewebe iu e. Nimen pite jodo bersiknya ije ku e iu e. Ujab kaya je baure ije ku e iu e. Cekawen pane muceshe iu e fariseunya panya kekekanya dak. Waram Jesus je kawen peta monyenyanya be. Peta perebe je kawen cebe. Ibuka bia yubung cicau sanai judeunya she. Woi bi porek pima hidi bi kai ji jawi je iu e. Habu nyanya isem cekepin cica iu e Jesus nyau beren. Eye taben cie pe supukai iu e. Hukai eye tabet pima nyanya isem e peke iu e Jesus. Hukai tabet canya be hidi bi bersim je nai badi iu e. Himen puye nyanya isem ip je ke iu e. Himen em Deus e kawen tep iu e Jesus e. Himen e beje Deus biung bekunyewen Jesus. Deus biung bekumom Jesus kai tabut canya be. Jesus si buam e pikai Deus biung beka jemawap. Isye wajem nyebek. Jesus je bai se jana yam je nyebek puye. Jesus e kawen cuba je peng tang nyu je kawen ip ade anya. Wara tang ma. Teke Deus e kawen mowen ekat. Ucema mawiwiat ma. Iu e peng isenya in. Deus e menai teke. Iu e wararat canya. Kaama iu e wararat canya bit. Deus e menai teke. Teke Galilea pi bewiat iu e. Deus e menai Galilea pi bewi nyajajem iu e. Imen em Deus e kawen tep. David nasenya bit Deus e menai i. Beleng ka beje kap. Judea pi be i. David sana yat ka beje kap i. Iu e. Imen em Deus e kawen tep iu e. Pengtangnya ipu je kawen ade anya Jesus mawen jewau dawud nipu sudup. Jesus dauman je ip ya wiwi kanya. Himen pitu tauman nye bekip. Jesus keng nye ya wiwi kanyo jepit. Wa jemip kayu nye je nya kai. Panya kekekanya kai. Fariseunya kai. Hapen puye Jesus sepetujutnya. Iu ip ya wiwi kanya be. Isye kawen tip cicau ceshe. Habu bersimi se kawen wen. Kaama bersima iu e.
Yo da que moyen que doy she, yêu fariseu nya. Nhà ông bị xia nhị tạ bứt nhịp chê cày, băng tạ cả mà yêu hụt chê yo da cụt chê tạ bứt nhịp chê cày, băng tạ cụt chê tạ bứt nhịp mà yêu Adea nya biti tai bit nya Moises e kawen. Himen puye Deus chê beip. Hei kene ushe Hipia tu sepia jua te iwe be iu Hitanya chay tabut chê cày. Moises e kawen tai bit amanya cha iu fariseu nya yawi via kanya be. Nicodemus pitu je de fariseu nya be. Je bore nya be. Hishe Nicodemus hibima mama nye kawen cucu katu sanay. Kaibi mau je Jesus kai je kawen nam cewek je. Jesus berkata jem nyewe kai je kawen cuam. Himoy kanye kawen cuam tak iwe Nicodemus. Je kawen cuam pima hitte ji ayau kat. Hikene at keng puye iamnya jiyat ce. Himen Moises je kadi we matai bitbin iwe Nicodemus. Galilea pi bewiat cu yen kawen wen. Deus e kawen itai bit amat cu yen kawen wen. Nicodemus wai. Hitte ayungkat kenapa mae Deus e kawen wen ekaton Deus e kawen tep cia tep cu. Nicodemus pe. Kaamnya Deus e kawen wen ekat Galilea pi beat. Beat tep. Nicodemus pe. Suati puje pi jedek abe.